Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala nyiq nan pyeuf-eu mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma-aq, cawq cawqtaf-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer guipaq-aer ghae-eu tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Saqmeqlar sanqbof yawhuiq 23 yawzaq 14-anr nae 18-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Zirpaq meuq dawqpae jav-eu bawrtsanq bawrdanr lafkhoer, gawqjawq gawqdur-anr Daqbir caevzaf-awr jawr-euq mae. Khoerngae, aqyawf-anr povmawr-eu gharduq Sawrluv maqnaqler ni laejae luf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr Sawrluv-euq aqlaf lafkhoer maq'a naeq-a. Zirpaq meuq dawqpae jav-eu bawrtsanq bawrdanr lafkhoer, Hawrlaev laer kur-eu jawrduq-anr Daqbir jawrluf ngae, Sawrluv aqyawf-anr saef-eu laer larluf-eu garkawv aqyawf yasiq-euq mae. Daqbir jawr-eu Hawrlaev-anr Yawrnavsaq le-awr, Miqyaer nawq-anr hawpir naeqlaf taef-a laer aer-awr ghaq bifnaeq-eu mae. Yawrnavsaq aer-eu, Taqguv. Ngaq da Sawrluv nawq-anr tiqjeq-iq maqjanr lar nya-a. Nawr Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq sanqpaq yapyeuf lar-awr, ngar nawq-euq lafov teq ni jawr-awr gar yamr-eu garkawv aqyawf siqduq luf mae. Aqyawfnyaf tiq ghaq tirghaq maqbyaer ni cawqcawqtaf-eu gharduq, muiq-eu shawr-eu sarjax dzaqtaq-euq mae. Khoernar, Daqbir ghaq Hawrlaev-anr jawryaf-awr, Yawrnavsaq ghaq ghofka ir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Cawqcawqtaf-eu jeq-aq, yawdaef daef-eu lafkhoer huiqdui dui-eu suiq yiq-ir hawr-eu ligur tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqdir aqmar ghoer-eu cawq-aq, yawqha-euq cawq gharduq muiqdui dui-eu jeq mrnaeq-eu mae. Teubyaevni meuq-eu jeq-aq, aqyawfmaf-euq nuima saflar hawr-eu nuinoeq dawqtawvluf Miqyaer-anr siqnya-awr gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Kalizaq gharduq shirdan-euq jiqtuvshuiv tiq ghaq pyeuf-eu deuq-euq gawv tsawrhaq Bawq hawr feur-eu aer-eu, cawqcawqtaf-eu-aq, yawqha-euq cawq gharduq Miqyaer aq jov-aer bipyeuf mawf-eu nga laer aer gar dawqpae taq-awr cawq-eu mae laer aer-eu mae. Daqbir-euq cawq pyeuf-eu Yawrnavsaq cawqcawqtaf-eu paw dzawgeuf duidui paq-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Daqbir bawrtsanq bawrdanr-anr caevya luf ngae, Sawrluv aqyawf-anr saef-eu laer yagaq-euq mae. Khoerngae, Yawrnavsaq Daqbir-anr povmawr ir-awr, Daqbir-anr Miqyaer lafkhoer ghaq anrlarni cawba naeq-euq mae. Khoer-aq, Kalizaq-euq cawqcawqtaf-eu dawqtsuif mae. Khargaq maqgaq gaq-eu navmaqtser, nuigaq tsaqcoer anr-eu navmaqtser, nuima keuv-eu navmaqtser, laqkhaq caer-eu navmaqtser, aqcawq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu siqyoeq yasaeq anr naeq-eu mae. Miqyaer-euq yasiq nuiganr garkawv yabi siqnya mae. Miqyaer-euq nuigaq tsaqcoer garkawv yabi siqnya-eu mae. Miqyaer-anr aqyawfmaf tsoftsaf zifnya ni ya cawba naeq mae. Nawq-euq cawqdeuq gharduq guiqlanq shar-awq. Miqyaer hawr-eu aqyawf-euq dawq lafkhoer aqyawfmaf ghaq zani, nawr aqyawfmaf-anr tsaq-eu dawq ngaeqnaeq nyani, Miqyaer-anr shar-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-anr gaq-eu mirnae guiqlanq huiqmir-a. Aqcawq-anr ngamaf gaqnya ni, nawq-euq nuigaq ngamaf-anr ghaq biflaf luf-ur. Aqyawfmaf nawq naeq-aer cannya ni, ngamaf aqyawfmaf-anr ghaq bifnaeq nya-eu gharduq, nawq-euq yawsanr-anr ngamaf siqnya larni cawba naeqlaf-awq. huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuv